Laithangnai salo 289 achukthaini bagwi jail police ni amjokmung rwnairok dakti dakti recruitment twlangjaknani bagwi IG ni thani deputation yapharlaikha. Puilano khulumkha jotono. Chwng oro phaimani hinkhe chini requirement wng phuru ni simi chwng masing tongmani exam buphuru wngna hinwi wngya, tabuk bo aswk bosor lai thangkha. Aboni bagwi chwng oro ma kuthum laikha. Aswkno hambai. Job requirement twlangjakya candidate rok a salo kok sulsamung rwi saka, 2022 bisini December talo jail police warden ni bagwi 249 bororok twlangnani bagwi health exam o khobwi dal bidal nangmani exam naharjakmani. Aboni yagulo a tang bwtang mwthakjagwi thangkha. Borok kwbangma deputation yapharkha IG ni thani, phiyaba tabuk phano borokni phaisingtwi nangmani saklaimung eba saktharmung naharjakyakho hwnwi kha khamjakmani kok saka. Tabuk phano amjokmungni bagwi kono saklaimung rwjakyakho hwnwi. Aboni bagwi a salo haino hai tei waisa IG ni thani deputation yapharlaikha hwnwi saka. Borokni sanmung dakti dakti amjokmung naharjakthung hwnwi sanmung tisalaikha. Mane jotono khulumkha, ang kok kwchana muchungo, ani kok khe chwng 2022 o December 10 tarik chwng center warder, aboni chwng interview rwmani jail police ni, aboni kuno khoj khobor kwrwi, e porjonto prai 3-4 bosor running choli tongo. Hingkhe chwng borok hino tini khlainai, khwna khlainai, abo hai khe porikha ni kuno, mane kuno obo se kwrwi. Mane chwngno kuno obo se rwya, asa chwng khe chwng bo asa tongnai. Chini din por din chini boyos thangna tongo, chini bekar jibon, chini ses. Ang ye sudu bekar jibon, chwng oro joto to candidate tongnai. Joto chini jibon life pura ses wngkhe tongo. Aboni bagwi ang chini manoniyo mukhyamantri Doctor Manik Saha chwng swng koinai, chini central jail minister Santosh Chakma chwng aswk khlai koinai. Chini o porikha dakti dakti 1 sapta 2 sapta bisingo porikha wngna wngthok. Chwng ang o kok thaisa thaisa sagini ano kok oro muchungkha, jotono khulumkha. আমরা 249 ক্যান্ডিডেট, আমরা কোনো বেশি আজকে আশা দিতেছে যে আমরা চাকরি হইব, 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 কিন্তু আমরা কোনো মানে পরীক্ষার লিস্ট মানে দিতেছে না, ডেট দিতেছে না। তো আমরা এই কারণে বারবার বেকাররা কী করবো, কই যাবো? এই জন্য বারবার আইডি পর্যন্ত জমা দিতেছি, যাতে আমরা চাকরি তাড়াতাড়ি হোক, আমরা বেকার জীবন থেকে মানে শান্তি পাই, এটাই। কতজন তোমরা আছো? এখানে ক্যান্ডিডেট? না, ক্যান্ডিডেট কতজন সিলেক্ট? 249 জন। 200, না, না, এটা তো তোমরা ইয়ে, মানে পোস্টটা। পোস্ট, হ্যাঁ, পোস্ট। এমনি তোমরা কতজন টিকছো? আমরা নি, আমরা টিকছি 12,000 মতো। 12,000 মতো। তো কত বছর ধরে এটা চলতেছে প্রসেসিংটা? এটা minimum 3 years. Rajakhor Agulini simi Pranamni kokthum, Chini Khorang.